Los amiguitos del bosque. Todos los animalitos del bosque se quieren un montón, pero como cualquier amigo cometen errores a mogollón. Estaba el conejo un día, hablando con su amigo ciervo. Entonces pasó la mofeta y el olor era un infierno. Cuando ésta se había ido, dijeron que era muy fea, que olía fatal y siempre los marea. El zorzal que los oyó fue rápido con el cuento. La mofeta se enfadó y los dejó de hablar por un tiempo. Si todos somos amigos, nos debemos respetar, con nuestros defectos y virtudes y nunca criticar. Moraleja, no está bien chivar, pero está aún peor reírse de los defectos de los demás.